ayibone into yokubana amadolo akasavuki, kodwa intombi le yakhe inomdla wokuqhubekeka ngeshishini e-USA because one bane-established market, bayaziwa ngabantu abathengiselayo into yokubana bakhona phaa bathengisa le. So into ezawenzeka ke ngoku uMamndele uzawutransfera ilayisensi yakhe to intombi. Intombi ayizuyithengisa ngelayisensi kaMamndele. Kuzawunyanzeleka ke ngoku laa layisensi ikhutshelwe phi entombini, ibhale intombi ukwenzela xa efika amagosa ezojonga okanye enza laa nto kuthiwa yi-inspection, afike ikhadi libhale ngomntu phaa esendlini. Yenye ke yeprovisions zalo mthetho kuzwanayo. Kuthiwa ngapha koko kuzabakho ezi zinto ke besithetha ngazo sisithi zii-regular inspections. Abantu abazawube ngezaa inspections zii-department ezisearch. Umasipala owokuqala. Umntu wakamasipala uzawufika enxibe ireflector, enxibe ilentele, e-inspector izindlu. Ngapha koko ikhona i-department, u-Department of Economic Environment, xa bebiza lide lagama. Economic, Environmental Affairs and Tourism. I think bakhona apha bazawufika nabo bane-unit yabo ekuthiwa ngu-consumer protection. I-unit emele nina nengabathengi beyoqinisekisa into yokubana izinto ezithengiswayo zi-fit for consumption. In other words, zingakwazi ukubana zityiwe ngabantu. Ngapha koko eyesithathu ngamapolisa. From time to time azawufika amapolisa akwazi ukuqinisekisa into yokuba izinto ezithengiswayo